Xewani, amukela ka nongonoko wa hina wa u swi kotise ku yini? Hi kombela mi subscribe, mi share, mi comment leswaku channel ya hina yi ta kota ku kula. Loko mintirho yi nga vulavuli, hi ta yi vulavurisa. Lani ni tshame na Boot Bank, n'wana loyi a tirhaka hi matimba. Boot Bank. Aye mjani bosi. Hi pfukile minjhani? Ni pfukile. Ni te loko ni kha ni cheka vhele ka background nyana ya n'wela ni cheka ni kuma ku mi ri munhu wa ku draw. So handle ka ku hi nghenelela ndzeni mo byela vanhu leswaku mi mani wa ka mani mi huma kwini. Okay, me Ben wa ka Xivuri. Ni huma kwala ka N'wamitwa a mugangeni wa le Rwanda. So swilo swa ku draw tani leswi ni nga hlamusela ku ni ve ni cheka ni kuma ku munhu loyi a drawaka swa tipulani swi sungule njhani? Ya so story lexi leyi mara munhu ta dlamba kwala na kwala. Swilo swa ku draw swi sungule ha ri vatsongo. A ku ri na n'wana wa buti wa mehe a hamba ya ka vanghani va yehe. A ku na leswi swa maphepha ya ti-ink leswi swa khale swa printara leswiya. Loko i page u hoxa halaniwa i tsala loko swi huma halaniwa. Se swin'wana ni kombela xin'wana tsona misa luya. Loko se a ni tsona se swin'wana a famba a swi veka ehenhla ka tafula ni yiva xin'we ni dirowa yindlu liya ka vona liya. Ni vuya ni teka phepha ni ri veka la henhla ka tafula. Se a vuya a ku i mani a nga teka swa mehe a nga teka xa mehe. Se loko a vona phepha ri nga laha a ku i mani a nga dirowa swilo leswi ni ku hi mehe. A kaneta misela ku hawa a hi wena ene ku ni mi nga teki swa mehe wa twisisa. Loko ni ta vona ku we mpela we i nga dirowa swilo leswi hi lexi xin'wanyana dirowa yindlu yaleyo ni teka ri phepha ni vona swin'wana ku hawa ni nge dirowi yini ho mi ni dirowa wehe nga munhu ni ku komba ku mina swi kota ku dirowa. Loko se ni n'wi dirowa a swi vona a ni byela ku hayi mfowethu ya continue ya mahlweni a swi vona talenta yi kona. Se hikwalaho se ku hamba ku na ni hamba ni dirowa ni hlangana na van'wana hi pfunapfuna na swin'wana na swin'wana kwalaho. Support yi ri njhani ya emutini? A mutini a ku nga ri na support a ni nge ti finyingi ni ta vula straight a ku nga ri na support. Mara loko karhi ku kuriwa a va hlamala hi vanhu ku va ta va ku hawa hi twe va ri i dirowa tipulani i kombela i endlela 2 room kumbe 3 room ni va ndzela so se va ti vutisa ku jaha leriwani wa ku ta vanhu va ku va laha tipulani loko va huma a ku na swa ku va ni holovisa ni va huma va ri kahle se va ti vutisa kwalaho mara support a zangi va kona ku fikela na namuntlha walowo. Mara ri nga va ri sungulerini business leri ra tipulani? Loko ni sungula se ni ta ngopfu ka swona kwala ka ma 2010 hi laha mi nga va professional? Ya. Mi dirohile vanhu va ku tala ku fika kwini tipulani leti? Nhlayo a ni ngo to yi vula ngopfu mara voho va hlayini va tele ngopfu. Support yi kona? Ka yi kona support mara van'wanyana hikuva va ya ku i mani va ku langutisa ku i mani na ku u huma ka muti wa njhani. Va swi kota ku va ta va ku hayi kombela u hi dirowa pulani se loko ni va dirowini va ta ho hi vona va yi vona yi sasekini vona ho ku sendela mali ya so ma ku va nyika mali yi nga ri yona va ku leyi yin'wana ta ku nyika se va va baleke hi mukhuva wolowo. Se kuma ku nkarhi wun'wanyana ni twa ni hela matimba ni ku a va ni support leswi fanele swi tshamisaka swona. Lero va nga va gungula ku maybe van'wani va gungula ku ta durha ku za va nga support kumbe ti chipe ngopfu ku nga va ku ri lexi endlaku swi za swi va so? A ko va timhaka ta kumbe swa durha leswaku va languta munhu ku u huma ka muti wa njhani u n'wi nyaja n'wi tekela hansi ku a ku na lexi nga ta ndla xona. Se va baleka mukhuva wolowo kuma nkarhi wun'wani va tshika ni ku hawa xikwembu xi ta va vona ni va tshikisa tano. Lero tipulani leti ene ku diroweriwa un'wana na un'wana hi swona swa ku hambi ni dirowela lava ku va na mali ntsena swisiwana ni swi diroweli hikuva swi na mali? A ni dirowela munhu un'wana na un'wana a ni hlawuli ku loyi ntsongo kumbe lonkulu loyi a taka ka mehe na n'wi endlela swilo swa yena.
loko mi kha mi endla inani ya tipulani ku tika yini leswi swi tikaka laha ka bindzu leri ra tipulani? Ka bindzu leri ri ni tikelaka ngopfu i mhaka ku material ni va ni nga ri na yona nkarhi wun'wanyani va ku swi tika swo fana na tifoni kuma ku a ni na foni swona ya ku ni fanele ni ti maketa mi n'wini kumbe swo fana na ku printer ni va kuma nkarhi wun'wani ku ni nyika ku famba ni printela va ni dyela mali va baleka va nga endli swona se swi tika kwalano. So mi swi vona njhani n'we ku swilo leswi swa fita ku mi swi tirha mi ri one kumbe mi tirha na un'wana loyi a taka a fitaka ku mi komba ndlela mi swi vonisa ku yini n'we? Ma hi xota ndlela ya ku ya mahlweni kumbe loko mi ri one mi xapa? Swi nga lava munhu nkarhi wun'wanyani hi fambisana swin'we swi va tano. Mi nga lava ku pfuniwa tanihileswi mi hlamuserile ku mi ta lava ku pfuniwa hi property na swin'wana na swin'wana. Va nga mi kuma kwini vanhu loko va lava ku mi pfuna hi yo property yaleyo? Va nga ni kuma ka Facebook loko va lava ku ni searcha i Ben wa ka Xivuri va nga ni kuma kokwalani na tinomboro ta mehe ti kona ni nga va nyika toho. Na ti vitaneleni? 0766 yi ku 53 yi ku 12 yi ku 59 hi laha va nga ta ni kuma kona. Na lava va lavaka tipulani va nga mi kuma kwalaho? Ya va nga ni kuma kokwalaho. Ku nga va ku ri na leswi ni nga swi xotisa leswi mi ngo misa loyi a nge fambi lani ni nga swi vulavulanga? Hawa a ku na leswi nga xotisa. Khampani leyi ya n'wehe leyi yi na vito kumbe ko va sweswi swa ku hi ku vona ku swilo swi za swi dlaya hi ndlela yaleyo ku swi endliwa njhe a swi za ku hleketiwa na vito? A ku se va na vito hi ku nkarhi wun'wanyani ku swi ta swi nyika vito kuma ku swilo swa koho a fanele kuma ku hi nga swi nyika vito kuma ku swi vita wu ri wexe mara se ka nkarhi wun'wana ya kuma munhu a nga ta ku pfuna mi va swin'we se vito leri kuma ku ri vita na swa munhu wun'we ntsena kuma ku se hela mitlawa se swi lava kuma ku na munhu loyi ni tirhaka na yena nga ta ku hi ta fika swi nyika vito. Na mara leswiyani a swo boha ngopfu a ni loko sweswi ma ha tiyimerile hi n'winyi mi fanekele mi va mi kha mi hleketa vito loyi a nga ta mi kuma ta mi kuma mi ri busy cause ku yimela munhu swa hlupha so mi fanekele mi ti hleketelela n'wehe loyi a mi lavaka ku ta mi pfuna ta mi kuma mi ri because van'wani ku fana na sweswi va nga va lava ku mi pfuna va kuma ku maybe a ku na vito kumbe a ku na swin'wana ma vona se va ta loloha mara loko se mi tsarile na tipulani ta n'wina mi kota ku va komba ku swilo swa mehe swi famba so ni vona ingaku swi ta olova hikuva a ni ma swi tiva ku vanhu va twa ingaku masiku lama ya ku vhele ku talatele na vanhu va ku chansa va ku scam na vanhu van'wani vo twa ingaku maybe mi va tekela ti-chance ku ve i ntirho lowu i khale mi tirhaka hi wona ma yi vona se ni vona lexi mi byela hi mehe ni vona swi ri kahle ku mi rejistara swi swa n'wehe swi va right ku na loko nkarhi wa right wu ta fika mi nga ha kayakayi kumbe ku dyeriwa timali hi vanhu ku vanhu va hlupha. Hawa ni khensa ku tsundzuxiwa ni ta endla tano. Se mina no rhandza ku khensa ku va mi amukerile mhaka ka n'wehe hi ta tiva swimbirhi swinharhu hi n'wina tani hi team ya u swi kotise ku yini vanhu va ku fana na n'wina lava va sungulaka mabindzu hi va tekela enhlokweni a hi mi rivali hi lava ku va na vanhu lava kotaka ku mi pfuna hi swin'wana na swin'wana that's why hi meka sure ku ha mi hlota lomu mi nga tumbela koho hi za hi mi humelerisa rivaleni maybe swin'wana swilo swi nga dlaya ma hi twisisa. Se hi rhandza ku khensa yanani mahlweni na bindzu ra n'wehe mi nga heli matimba a hi ta ku ka va voni ku hala kaya loko mi ri koho mi lava ku pfuna Budben va siye swilo hinkwaswo a hi pfunaneni swilo swi ya mahlweni danku.